Ziouv mbuo lungh ndiev mienh. Gorx-youz nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zungv yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic diuc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Yo^han 6 zaang 35. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh nernh jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox laangc jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daaih liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu zeiz zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yo^han 14 zaang 6 yiemc. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ziouv Zaangc Diex ceix lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh goux. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv njiec daaih, ninh siev maengc weic zuov zuiz nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. 1 Yo^han 8 zaang 12 yiemc. Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv zuqc sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceix Ziouv Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Da'yietv Yo^han da'10 zaang 27 lorz 28. Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz. Maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh. Laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se Gamh sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diex duqv kouv, maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih zeiz. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maiv yienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc naaiv, I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo jangx jienv joux waac oc, juoqc setv, characteristic, okay? Ninh gorngv taux I^saa^yaa, I^saa^yaa gorngv taux naaic Yesu nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Sorng mbuo mv bieqc hnyouv joux waac nor, ih hnoi nyei waac nor, bun mbuo gauh aqc duqv bieqc hnyouv mi'aqv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc muonc nyei oc, mangc cing nyei taux oc, caux mengh nyei taux Yesu nyei juoqc setv fai fiem-fingx. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Yesu se maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu weic mbuo cuotv seix. Yesu oc, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Yesu naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Ninh duqv mbuox heuc mbuoqc horngh caux caangh laangh nyei mienh. Ninh se henv haic nyei Tin-Hungh. Liuz ih hnoi oc benx da'luoqc wuov ginc, yietc liuz yiem nyei Die. Hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv wuov joux waac heuc juoqc setv wuov joux waac nor, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei. Mv baac se gorngv mbuo muangx longx deix njaaux nor, mbuo bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou nyei. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc oc, siec nyungc gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx fai juoqc setv. Ih hnoi benx da'luoqc ginc, yietc liuz yiem nyei Die oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih duqv nyei, fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fang linh, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Yie sienx gorngv yie doqc ziex nzuonx mi'aqv, ziex nzunc mi'aqv. Mbuo hoqc ziangx norm hoc-dauh nor, mouz laanh mienh mv zuqc mangc, mv baac nzamc haih jangx duqv yiemc Ging-Sou. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh Dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Taux 24 wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux Yesu Giduc, baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix Ging-Sou oc. Ziouv Zaangc Diex, meih gengh yietc liuz yiem. Meih yietc liuz mv goiv yienc. Lungh ndiev nyungc-nyungc hnoi-hnoi yienc jienv mingh. Mv baac yie mbuo haih kaux wuonv maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih goux jienv yie mbuo, meih gengh goux longx gau yie mbuo mv fungc aqv. Weic naaic meih yietc liuz yiem nyei Die, die nyei juoqc setv se goux ninh nyei fu'jueiv. Weic meih se longx haic yietc liuz yiem nyei Die. Zoux die goux jienv mv bun waaic nyei sic cuotv daaih hoic meih nyei naamh nyouz. Zoux die dorh yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Zoux die liuc leiz dongh yie mbuo qiemx zuqc, hnoi-hnoi dongh yie mbuo qiemx zuqc longc nyei. Mv zeiz dongh yie mbuo oix nyei, mv baac dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo zoux Ziouv zeix daaih nyei mienh, yie mbuo zieqv duqv zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, duqv caux Ziouv maaih jiu tong, heuc Zaangc Diex zoux Aa Die, Zaangc Diex zoux Aa Die. Weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo cingx daaih maaih naaiv nyungc jiu tong caux Tin-Hungh Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie maaih qaqv yaac maaih cong-mengh bungx laangc nyei douc, dongh Ziouv oix Ziouv nyei naamh nyouz hiuv nyei, haiz nyei caux ei nyei, maiv zeiz gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei hnangv. Tov Singx Lingh dorh muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Mv daan gorngv dorh dongh qiex taux ninh mbuo m'normh, mv baac dorh ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo nyei hnyouv mau nyei zipv Ziouv nyei waac zorc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, hemx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, Ziouv aac. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih hnoi haiz nyei waac, Zaangc Diex, yiem yie mbuo m'normh taux yie mbuo hnyouv daaih zuangx jienv yie mbuo hnyouv, yaac bun yie mbuo zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun ziangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Lungh muonz zanc bueix njormh jiez sin daaih bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Lungh hnoi zanc zoux gong yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Mingh haaix ndau niouv jienv cie bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Caux yie mbuo hmuangv doic zoux haaix nyungc bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Buatc Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv bun yie mbuo jangx taux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Mv gunv lungh hnoi zanc lungh muonz zanc, Zaangc Diex, buatc Ziouv zeix nyei mba'hnoi, Ziouv zeix nyei hleix, Ziouv zeix nyei hlaax, Ziouv zeix nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, jangx taux Ziouv nyei buoz-dauh zeix yie mbuo daaih, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yietc liuz yiem nyei Die nor, njoux waac naaic, Me^si^yaa Yesu Giduc yietc liuz zoux Die bun ninh nyei mienh. Die oc, Die njoux waac naaic gorngv taux jiu tong nyei jauv. Die naaic gorngv taux juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo jangx jienv njoux waac juoqc setv naaiv oc, characteristic. Weic Yesu zoux nyei gong mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux Aa Die. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Haaix dauh caux Zaangc Diex horpc hnyouv, Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 10 zaang 30 yiemc gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Maaih leiz gorngv ninh maaih juoqc setv fiem-fingx caux hatc maaz fih hnangv nyei caux Zaangc Diex. Naaiv I^saa^yaa mv zeiz bieqc hnyouv dorngc gorngv Yesu se Singx Diex, mv zeiz oc. Maaih eix leiz gorngv Yesu naaic ninh maaih juoqc setv, maaih fiem-fingx, maaih hatc maaz hnangv Zaangc Diex nor, ninh yietc liuz goux mbuo. Se gorngv mbuo porv Ging-Sou nyei mienh oc, haih porv Ging-Sou nyei mienh, dongh hoqc porv Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo mengh nyei gorngv oc, mbuo zuqc longc Ging-Sou porv Ging-Sou. Mbuo zuqc longc Ging-Sou porv Ging-Sou. Ging-Sou naaic mv haih doix-dekc doic. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv toux taux Ging-Sou nyei eix leiz, wuov nyungc oc, I^saa^yaa zoux haaix nyungc heuc Yesu zoux yietc liuz nyei Die oc. Sorng maaih deix mienh mv bieqc hnyouv naaiv, ninh gorngv hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh singx Die, yaac gorngv Yesu yietc liuz yiem nyei Die oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh singx Diex, singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo doqc Ging-Sou oc, yiem Yo^han Sou 10 zaang 30 yiemc, Yesu gorngv, Yie caux Zaangc Diex benx yietc dauh hnangv. Mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh waac naaiv mv nangc cing oc. Gorngv taux naaiv naaic, Iu-Mienh waac mv nangc cing. Mv baac se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux zinh ndaangc nyei waac fai gorngv zinh ndaangc nyei eix leiz oc, mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx oc, gorngv taux fai njaaux taux Tin-Hungh naaic, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem Tin Deic Douh Sou 1 zaang mingh taux Laauc Yaangh Sou 22 zaang, mbuo buatc Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem Tin Deic Douh oc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv bun mbuo zeix baamh mienh hnangv mbuo nyei fangx zeiv. Mbuo naaic haaix dauh? Mbuo naaic Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc mbuo buangv nzengc oc, mbuo buatc taux cing nyei. Mv daan Yesu singx Dorn doz benx dauh baamh mienh. Hnangv naaiv gorngv wuov nyungc naaic, I^saa^yaa zoux haaix nyungc gorngv taux Yesu nyei juoqc setv, zoux yietc liuz yiem nyei Die. Yietc liuz yiem nyei Die naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naaic mbuo zuqc naaic taux naaiv oc. Yietc nyungc juoqc setv yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Yesu se yietc liuz yiem nyei Die naaic benx yietc zungv siec nyungc juoqc setv naaic oc. Mv nyungc juoqc setv naaic benx aqc jiex bun mienh bieqc hnyouv. Weic zuqc maaih deix ninh mbuo doqc nyei Ging-Sou liuz, ninh mbuo dorh nyei Ging-Sou daaih porv dorngc liuz nor, ninh mbuo ganh duqv gorngv oc, Yesu naaic singx Diex. Weic zuqc Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh singx Dorn oc. I^saa^yaa yaac zoux haaix nyungc gorngv ninh yietc liuz yiem nyei singx Diex. Mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo mengh nyei oc, singx Dorn naaic mv zeiz singx Diex. Tin-Hungh naaic singx Diex, singx Dorn caux Singx Lingh maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih njang-laangc fih hnangv nyei. Hnangv naaic, I^saa^yaa gorngv Yesu se yietc liuz yiem nyei Die, biux mengh Yesu maaih zoux Die nyei juoqc setv. Naaiv mbuo jangx jienv oc, maaih zoux Die juoqc setv. Zoux Die se goux ninh nyei fu'jueiv. Zoux Die Yesu hnangv haaix nor liuc leiz goux ninh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Yesu se yietc liuz yiem nyei Die nyei eix leiz. I^saa^yaa ninh gorngv maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Naaic mbuo bieqc hnyouv nyei Yesu oc, Maaih dauh dorn ceix bun mbuo oc. Yesu doz benx da'baamh mienh, benx m'jangc dorn oc. Ninh duqv hungh lingc gunv mbuo oc. Ninh maaih qaqv maaih hatc maaz gunv ninh nyei naamh nyouz. Ninh zoux mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh mbuoqc horngh nyei, cuotv seix mbuoqc horngh. Mbuo maaih qiemx haaix nyungc oc, mbuo caux ninh caangh laangh oc. Henv haic nyei Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh henv haic nyei. Mv baac yietc liuz nyei die, yietc liuz yiem nyei die naaic benx nyungc aqc deix bun mienh. Weic zuqc gorngv ninh mbuo mv mangc taux juoqc setv nor, ninh mbuo oc, mv yiemc Ging-Sou biux mengh Yesu daaih njoux, Yesu daaih zuoqc, Yesu nyei juoqc setv caux fiem-fingx naaic biux mengh ninh se Tin-Hungh. Ninh maaih die nyei juoqc setv, maaih die nyei fiem-fingx hnangv nor nyei. Weic naaiv Yesu gorngv, Yie caux Die daaih dongh dauh. Yesu doz benx da'baamh mienh, ninh zoux nyei biux mengh kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Ninh se yietc liuz yiem nyei Die. Hipv^lu waac, mv joux waac naaiv jienv hnangv nor. Corc yie gorngv eix leiz hnangv, se gorngv mbuo hiuv duqv jienv Hipv^lu waac naaiv, jienv naaic mv zeiz Die wuov joux waac. Jienv naaic dorh yietc liuz yiem wuov joux waac. Yietc liuz yiem wuov joux waac naaic benx jienv oc. Die naaic benx porv mengh gorngv ninh yietc liuz yiem. Yesu Giduc naaic ninh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Mv maaih gorn, mv maaih setv mueiz, ninh yietc liuz yiem. Mv baac ninh nyei juoqc setv, ninh fiem-fingx naaic hnangv Die nor, ninh goux mbuo, ninh dorh mbuo, ninh liuc leiz mbuo. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor, yietc liuz yiem naaic, ninh mv jiemc oc, mv maaih jiemc, mv maaih jiez gorn, mv maaih setv mueiz. Naaiv naaic se Tin-Hungh nyei juoqc setv. Die wuov joux waac naaic, hnangv yie gorngv lorqc, mv zeiz dongh jienv wuov joux waac yiem jienv Hipv^lu waac. Hipv^lu waac naaic yietc liuz yiem wuov joux waac jienv dongh naaic hnangv nor. I^saa^yaa ninh gorngv oc, Yesu se yietc liuz yiem nyei Die. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Ninh gorngv nyei eix leiz weic zuqc Ging-Sou camv norm dorngx oc gorngv Yesu se Tin-Hungh singx Dorn. Jiez gorn I^saa^yaa zungv gorngv oc, maaih dauh dorn weic mbuo cuotv seix. Mengh nyei oc, doz benx dauh baamh mienh, Yesu singx Dorn. I^saa^yaa gorngv ninh nyei juoqc setv, Yesu se Tin-Hungh. Yesu se maaih fiem-fingx caux juoqc setv hnangv Tin-Hungh. Oc, mbuo buatc taux ninh se Tin-Hungh. Yesu, Tin-Hungh singx Dorn, Singx Diex caux Singx Lingh yietc liuz maaih jiu tong. Naaiv eix leiz hnangv nor, zorqv mbuo mangc loz-ngaengc waac mbuo buatc camv nyei oc. Jiez gorn zeix lungh zeix ndau naaic, ninh mbuo buo laanh oc, mbuo buatc taux zeix lungh zeix ndau coc ninh gorngv bun mbuo oc. Mv baac liuz mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac camv nyei mbuo buatc Singx Diex zoux nyei gong. Yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc camv nyei oc, Singx Lingh, Singx Dorn zoux nyei gong. Liuz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, nangh daaih ih zanc oc, paaiv Singx Lingh daaih camv nyei ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, zorqv mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Yesu nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, Singx Lingh haih njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv, yiem jienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo buatc Tin-Hungh njiec daaih yiem ndopv-liuh. Ih zanc oc, mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mbuo buatc cing gorx mengh gorx Ging-Sou njaaux daaih hnangv nor. Hnangv naaic, ninh gorngv nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu biux mengh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, Yesu naaic yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Ninh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Yesu dunh yunh biux mengh taux Singx Diex. Buatc Yesu zoux nyei gong, m'daaih hnangv buatc Zaangc Diex zoux nyei gong, eix leiz naaic hnangv nor oc. Maaih Ging-Sou naaic ziex norm dorngx mengh gorx, aav dangh yie doqc ndaauv nyei bun mbuo muangx. Gorngv taux naaic hnangv nor, Yesu mengh nyei gorngv oc, ninh nyei gong-zoh oc, ninh biux mengh gorngv taux bun ninh nyei gong-zoh mbuo hiuv duqv gorngv buatc ninh buatc Zaangc Diex. Buatc ninh buatc Zaangc Diex oc. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc Zaangc Diex naaic benx doz. Yesu Singx Dorn doz benx dauh baamh mienh bun ninh mbuo duqv buatc oc. Weic ninh, ninh mbuo hiuv duqv oc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou ndaauv nyei oc, yie doqc ndaauv mbuo muangx ninh hiuv duqv oc. Yesu gorngv nyei naaic, gorngv mbuox ninh gong-zoh naaic, mbuo hiuv duqv Yesu nor, mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Mbuo buatc ninh nor, mbuo buatc Zaangc Diex oc. Ninh bun mbuo hiuv duqv taux Zaangc Diex hnangv nor. Yesu ninh dau, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu hnangv naaiv gorngv jienv mengh oc. Cuotv liuz Yesu mv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Meih mv haih gorngv mbuox mienh mv sienx Yesu nor gorngv sienx haaix nyungc duqv lorqc, sienx longx duqv longx, mv zeiz oc. Cuotv liuz sienx Yesu, nyungc-nyungc zaangc nyei zienh, zaangc nyei zeix daaih ga'naaiv mv haih duqv longx. Kungx nduqc dauh Yesu bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex diuh jauv. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih yietc norm mbuox bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Mv maaih yietc norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux oc. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox. Yesu gorngv jienv mengh nyei, Se gorngv meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie, naaiv Yesu gorngv nyei waac, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie nyei Die. Yangh naaiv jiex meih mbuo hiuv duqv ninh, meih mbuo yaac buatc jiex ninh. Yesu hnangv naaiv gorngv oc. Filipv gorngv mbuox Yesu, m'daaih hnangv ih zanc mbuo nor, mbuo buatc Yesu, mbuo buatc Zaangc Diex nor. Filipv gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, tov meih bun yie mbuo buatc Zaangc Diex oc. buatc liuz yie mbuo hnyouv nqaai aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv mbuox Filipv, Filipv aah! Yie caux meih mbuo yiem lauh haic aqv. Meih corc maiv gaengh hiuv duqv yie fai? Haaix dauh buatc jiex yie, buatc jiex Zaangc Diex. Hnangv naaiv meih weic haaix diuc gorngv, Tov bun yie mbuo buatc Zaangc Diex? Meih maiv sienx yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz fai? Yie caux meih mbuo gorngv naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz zoux ninh nyei gong. Meih mbuo oix zuqc sienx yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz. Maiv zeiz aeqv, oix zuqc weic yie zoux nyei sic sienx. Ninh gorngv oc, ih jaax hnoi oc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv duqv buatc Yesu mi'aqv. Mv baac mbuo weic Yesu zoux nyei sic, weic Yesu gorngv nyei waac, mbuo sienx Yesu. Naaiv mbuo buatc taux cing gorqv Yesu mbuox ninh gong-zoh mbuo hiuv duqv Yesu, hiuv duqv Zaangc Diex. Yesu doz benx baamh mienh bun mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh. Weic Yesu caux Zaangc Diex benx yietc dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv yie gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem naaiv norm lungh ndiev, yiem ih gitv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv duqv toux naaic. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv duqv toux nor, mbuo gauh hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor nor, ih zanc ih seix yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mv gunv mbuo hoqc ndongc haaix camv mv baac mbuo mv haih bieqc hnyouv ndongc haaix toux. Gorngv taux Tin-Hungh naaic, Diex, Dorn caux Singx Lingh, maaih hatc maaz, maaih njang-laangc, maaih juoqc setv fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux nyei gong mbuo buatc mv nangc fih hnangv oc, mv baac ninh mbuo maaih juoqc setv fiem-fingx fih hnangv nyei. Mbuo hnamv zaaic oc, zuov taux mbuo taux tin-dorngh mingh hnangv. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv kauv hoqc mienh ndongc haaix mv baac naaiv naaic aqc duqv benx yietc norm doctrine. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo sienx Ging-Sou waac, mbuo buatc duqv cing nyei hnangv naaiv oc. Hnangv nor, I^saa^yaa ninh gorngv Yesu naaic yietc liuz yiem oc, mbuo buatc yietc liuz nyei Die bun cing gorngv Yesu naaic Tin-Hungh. Yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh eix leiz se dongh naaiv oc. Yietc liuz yiem nyei Die, yietc liuz yiem oc. Tin-Hungh se yietc liuz yiem. Naaiv naaic eix leiz dongh naaiv aqv. Yesu yietc liuz yiem. Yesu se Tin-Hungh Singx Dorn, eix leiz naaic hnangv nor. Yesu zoux nyei yietc liuz yiem nyei Die oc. Yesu zoux nyei yietc liuz yiem nyei Die naaic, bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv wuov gitv lungh ndiev nyei waac hnangv yie gorngv nor, yiem wuov gitv nyei ziangh hoc naaic, Die wuov joux waac naaic benx haaix nyungc nor, mbuo mv maaih haaix nyungc zuqc cai aqv. Hnangv yie gorngv maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv waac, daaih mbuo gorngv Yesu yietc liuz yiem nyei Die nor, mbuo gorngv hnangv gorngv Tin-Hungh Singx Die, yaac gorngv Yesu zoux Die oc. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv wuov gitv nyei lungh ndiev nor, hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Die wuov joux waac naaic benx goux nyei eix leiz hnangv. Zoux Die naaic ninh mbuo benx goux oc. Maaih, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih hungh longx nyei hungh, goux deic-bung oc. Mienh heuc ninh zoux goux deic-bung nyei die. Hungh diex nor, mbuo buatc mbuo mienh waac gorngv hungh diex nor, zeiz saah? Naaiv mv zeiz mbuo nyei die lorqc. Mv baac ninh zoux hungh oc. Mv baac ninh goux mbuo deic-bung, goux mbuo nyei dorngx nor, mbuo mienh heuc zoux hungh die. Maaih deix mienh heuc hungh diex nor oc. Da'hnangv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo buatc mbuo Iu-Mienh maaih deix wuov, mbuo zinh ndaangc gorngv sienx Yesu daaih oc. Maaih dauh mienh dorh mbuo sienx Yesu daaih fai, ninh mbuo njaaux mbuo fai nor, ninh heuc ninh mbuo zoux fin-saeng die nor oc. Naaic ninh mv zeiz zoux mbuo die oc. Mv baac mienh hnangv nor heuc nyei aqv. Ninh mbuo buatc eix leiz se hnangv, mbuo hiuv duqv eix leiz, eix leiz hnangv nor. Hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, da'yietv jiex wuov dauh hungh. Da'yietv jiex wuov dauh hungh oc, mbuo heuc ninh zoux hungh diex oc. Da'yietv jiex dauh hungh naaic, mv dauh hungh naaiv ninh hnangv nor zoux oc. Da'yietv jiex dauh hungh naaic, ninh zoux nyei naaic ninh mborqv jaax, tengx deic-bung, bun deic-bung duqv bungx nqoi. Se gorngv mv maaih ninh zoux nor, mbuo ih jaax hnoi mbuo mv duqv zueiz jienv naaiv. Mv baac maaih da'yietv jiex dauh hungh diex yiem Meiv Guoqv deic-bung mborqv jaax liuz, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi daaih, bun deic-bung taaih-baengh maaih lingc maaih leiz gunv jienv. Mienh oc, mbuo buatc taux mienh gorngv naaic hungh diex, da'yietv jiex dauh hungh diex. Mbuo zoux Meiv Guoqv baeqc fingx, mbuo zuqc hiuv duqv dauh hungh diex. Weic zuqc ninh zoux nyei oc, ninh bun baeqc fingx duqv maaih taaih-baengh, ninh goux baeqc fingx, mangc baeqc fingx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, da'hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo mienh heuc fin-saeng die nor, mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei die oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei hungh naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei die, fin-saeng mv zeiz gorngv zeiz mbuo die, mv baac maaih eix leiz gorngv ninh mbuo goux mbuo, ninh mbuo dorh mbuo. Yesu yietc liuz yiem nyei Die, maaih eix leiz gorngv Yesu yietc liuz yiem, yietc liuz goux mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor, hnangv ih jaax zoux die nyei mienh nor, mbuo zuqc goux mbuo nyei hmuangv doic. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, zoux hungh nyei mienh goux deic-bung. Yesu yietc liuz yiem nyei Die, maaih eix leiz gorngv Yesu goux, Yesu gunv ninh naamh nyouz, sienx ninh nyei mienh, sienx ninh nyei baeqc fingx. Yesu hnangv nor zoux, Yesu hnangv nor yietc liuz yiem nyei Die oc, ninh siev ninh nyei maengc Weic ninh naamh nyouz, naaiv mv maaih haaix nyungc oc, hnamv naaic ndongc naaiv ndo aqv, siev ninh nyei maengc. Yesu siev maengc weic zuiz-mienh. Ninh daic bun sienx ninh nyei mienh haih duqv ziangh benx fangx nqaengc jiex yietc liuz yiem nyei Die. Yietc liuz yiem nyei Die nyei fiem-fingx caux juoqc setv naaiv hnangv nor. Mbuo haiz taux maaih ziex dauh yiem mbuo California jiex daaih norm buoqc zaangc. Yiem naaiv deic-bung naaiv, mbuo deic-bung naaiv waaic jienv mingh oc, mbuo nyei saengv waaic jienv mingh, janx-zaqc luv mienh. Mbuo haiz taux mbuo nyei saengv naaiv hnangv nor, youz ndiev douc oc, daaih nduov ziangh guanh ziangh guanh mingh luv mienh nyei biauv. Mv baac mv dauh die oc, ninh maaih ninh dorn nyei juov, maaih ninh maa tengx ninh mangc jienv ninh dorn. Yietc guanh nor mienh bieqc daaih luv ninh nor oc, ninh zorqv congx ziangv jienv ninh. Ninh hnangv nor zoux oc. Mbuo mv zoux haaix nyungc, aav dangh ninh mbuo zoux mbuo daic aqv. Ninh zorqv ninh congx daaih caux deix janx-zaqc buonv jaax. Buonv daic daaih yietv dauh oc, m'dauh janx-zaqc dongh niouv cie dauh buonv daic yiem naaiv mi'aqv. Wuov deix buo dauh tiux cuotv ga'nyiec mingh. Wuov nzunc naaiv daic wuov dauh maaih forv-zeih, mbuo niouv jienv cie dingh jienv ninh mbuo gaengh ndaangc luv ninh mbuo, mv maaih forv-zeih, daic daaih yiem mv maaih forv-zeih, wuov deix tiux biaux nzengc, ninh mbuo cie guangc jienv gaengh ndaangc. Yiem mbuo nyei laangz oc, yiem mbuo nyei naaiv saengv oc, yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux zoux die nyei mienh hnangv nor goux. Mienh naaic ga'naaiv, meih zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv, yie maaih dauh dorn, yie daaih maaih dauh maa gox haic yiem biauv. Yiem jienv biauv nyei ninh mbuo gamh nziex gorngv daic haic, janx-zaqc zorqv congx ziangv jienv. Yie mv zoux haih daic nyei. Hnangv nor yie zuqc siev nyei maengc weic ninh mbuo. Ninh se zorqv congx daaih caux ninh mbuo buonv jaax. Yie gorngv naaic bun mbuo mangc taux norm fangx naaic bun mbuo mangc zoux die nyei mienh hnangv nor goux hmuangv doic. Ninh zungv hnamv taux ninh ganh nyei maengc, mv cau fiem taux ninh nyei maengc. Ninh cau fiem taux ninh nyei maa, cau fiem taux ninh nyei dorn oc. Ninh gorngv ninh maa caux ninh fun gamh nziex gorngv mv fungc yiem gu'nyuoz. M'deix mienh daaih hnangv nor zoux hoic ninh mbuo. Naaiv bun mbuo mangc taux Yesu siev maengc weic zuiz-mienh. Ninh daic bun mbuo sienx Yesu mienh haih ziangh. Naaiv benx fangx, benx juoqc setv gorngv zoux yietc liuz nyei Die. Hnangv Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 4 yiemc, mv baac taux ziangh hoc buangv Tin-Hungh paaiv ninh Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev. Buangv ziangh hoc, taux ziangh hoc oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Da'nyeic nyungc oc, Yesu hnangv haaix nor biux mengh yietc liuz yiem nyei Die. Yesu hnangv nor biux mengh bun mbuo gorngv ninh se yietc liuz yiem nyei Die oc. Yesu biux mengh yietc liuz yiem, yietc liuz zoux Die nyei juoqc setv fai fiem-fingx, weic zuqc ninh goux ninh naamh nyouz. Yesu dongh goux mbuo, mbuo baaux nzung oc. Yesu dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Goux nyei juoqc setv naaic se benx Die nyei fiem-fingx. Weic naaiv oc, corc mbuo zoux die nyei mienh, longx nyei die naaic, mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic nyei mienh. Naaic Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor nyei. Mbuo maaih lungh ndiev naaiv maaih mv longx nyei die oc, mv goux hmuangv doic, sueih binc hmuangv doic oc, naaic maaih nyei. Mv baac longx nyei die, Yesu Giduc naaic benx longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Longx nyei ba'gi yungh Ziouv naaic ninh goux ninh ba'gi yungh die fai gorngv Die wuov joux waac. Die wuov joux waac naaic zoux bun mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei. Yesu yietc liuz yiem nyei Die oc, zoux mbuo hnamv taux ziex nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih deix mbuo baamh mienh nyei die oc, se ganh nyungc nyei. Yaac yiem mbuo maaih haaix nyungc die liuz nor mbuo hnamv taux naaic. Mv baac Ging-Sou oc, ninh gorngv maaih mienh yiem naaiv oc, mbuo buatc taux maaih mienh yiem naaiv naaic, mbuo nyei die fai mbuo nyei die naaic nzuonx seix mingh nor, nzunc baav naaic, mbuo haiz hnamv taux lorh lorz wuov oc. Mbuo nyei die nzuonx seix fai gorngv mbuo mv maaih die nor, yiem naaiv nor mbuo haiz mv maaih mienh caux mbuo caangh laangh aqv oc, fai mv maaih mienh caux mbuo hnangv mbuo caux mbuo nyei die jiu tong nor. Maaih mienh haiz hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih die coc, se gorngv mbuo maaih die coc, mbuo gengh zuqc longc coc caux mbuo die nyei oc. Mv baac se gorngv mv maaih die coc hnangv nor oc, nzunc baav naaic meih mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx, mv maaih mienh goux mbuo fai maiv mienh mangc mbuo fai maiv mienh dorh mbuo, weic zuqc mbuo mv maaih die nyei, mbuo laaic hnangv nor hnamv aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei baamh gen nyei die mv gunv hnangv nor baac fai gorngv mbuo nzuonx seix mingh fai oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei yietc liuz yiem nyei Die. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Ziouv Yesu zanc-zanc goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv meih mbuo. Mv daan naaiv hnangv oc, yiem mbuo nyei maengc camv nyei hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh naaic zanc-zanc nitv fatv mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo haiz jangx Tin-Hungh leih go ninh mbuo. Tin-Hungh naaic mv leih go mbuo oc. Mbuo ganh leih go Tin-Hungh, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh m'normh ndung m'zing mangc mv buatc, nzuih mv haih gorngv, mv baac mbuo zuiz nqaeqv jienv. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv nyei Yesu juoqc setv oc, ninh se hnangv Die wuov nor, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh hnangv Die wuov nor, ninh zoux sic bun mbuo se hnangv longx nyei die zoux bun mbuo nor. Hnangv yie gorngv nor, Mbuo maaih deix mbuo nyei die faix nyei, mbuo zungv nzuonx seix mi'aqv. Mbuo maaih deix zungv die guangc jienv mbuo, mv dorh jiex mbuo, mv njaaux jiex mbuo yietc nyungc fai orqc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih tin-dorngh Diex longx gorx njaaux taux mbuo nyungc-nyungc. Longx gorx njaaux taux mbuo nyungc, nyungc-nyungc ninh oix mbuo ziangh, oix mbuo zoux yaac ninh fiev cuotv daaih orqc, bun mienh fiev cuotv yiem naaiv Ging-Sou. Yesu yietc liuz yiem nyei Die weic ninh biux mengh Tin-Hungh Zaangc Diex nyei juoqc setv bun mbuo. Yesu ganh mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo, se gorngv meih mbuo buatc ninh, mbuo yaac buatc Zaangc Diex. Hnangv jangx Yo^han Sou da'10 zaang, Yo^han Sou 14 zaang yie doqc bun mbuo muangx nor orqc. Yesu mv daan gorngv bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Naaiv hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv taux naaic, cuotv liuz Yesu mv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex. Naaiv naaic mbuo mienh gorngv taux jouh nor orqc, jaax jouh. Yesu zoux jouh hnangv maaih i norm domh mbaengx hlang gorx, ga'ndiev naaic ka'longh muonh, dekc nyuoqc fai ndo gorx, mbuo baamh mienh mbuo mv haih biu mv jiex, mbuo mv haih jiex mv duqv. Yesu ninh zoux jouh ziepc nzaangc jaax nyei jauv orqc, dorh mbuo taux biauv, dorh mbuo mingh taux Zaangc Diex wuov. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mbuo jaax jouh jiex mv diev dorngx wuov orqc. Jiex liuz mv gunv hnangv nor baac sienx Yesu mienh orqc, Yesu zoux jouh bun mbuo mingh taux Zaangc Diex. Mbuo sienx Yesu mienh zorqv mbuo gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo hiuv duqv taux ninh juoqc setv, ninh fiem-fingx, ninh hnangv nor zoux weic mbuo naaic, mbuo gengh ziepc zuoqv zaangc ninh. Dongh mbuo maaih zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh ziepc zuoqv zaangc ninh. Weic naaiv mbuo gorngv taux mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo gengh buoqc zaangc. Mienh dorh jienv mbuo baaux nzung, mbuo gengh cuotv qiex daaih baaux nzung. Mienh dorh jienv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo cuotv qiex daaih doqc Ging-Sou. Mienh dorh jienv mbuo daux gaux, mbuo cuotv qiex daaih daux gaux. Mienh douc Tin-Hungh kuv fienx, mbuo gengh koi mbuo normh, koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx doz. Weic zuqc hnangv yie gorngv lorqc, lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, nyungc-nyungc jiex nzengc, nduqc nyungc mv jiex naaic Tin-Hungh nyei waac. Yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex, yietc diemv lorqc mbuo mangc oc, yietc norm ndortv gu'nguaaic naaic, faix jiex nyungc nzaangc yietc diemv zungv mv jiex. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei. Singx Dorn Yesu hnangv haaix nor zoux yietc liuz nyei Die oc. I^saa^yaa naaic ninh mv zeiz gorngv ninh bieqc hnyouv dorngc fai gorngv dorngc Tin-Hungh Singx Diex. Daaux nzuonx oc, I^saa^yaa douc waac mienh njaaux mbuo mengh gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. I^saa^yaa gorngv nyei se oc, Singx Dorn nyei juoqc setv naaic hnangv Singx Diex nor. Ninh zoux nyei gong se ei Zaangc Diex paaiv ninh daaih zoux. Yesu ganh gorngv yiem Lugaa Sou da'4 zaang 16 yiemc taux 21 yiemc gorngv, Yesu aengx nzuonx Naa^saa^letv, Naa^saa^letv, dongh ninh yiem wuov hlo daaih wuov norm mungv. Taux Dingh Gong Hnoi ninh hnangv yietc gau nor mingh wuic dorngh, ninh ziouc souv jiez doqc Ging-Sou. Yesu souv jiez doqc Ging-Sou oc. Maaih dauh zorqv njunc sou, zorqv njunc wuov dauh douc waac sou, I^saa^yaa douc waac sou daaih cunv bun Yesu. Ninh ziouc koi daaih lorz buatc fiev jienv naaiv deix waac, Ziouv Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zunh mbuox zuqc wuonx nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc bungx cuotv, yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi, aengx zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx taux. Yesu doqc liuz ziouc njunc jienv sou, njunc jienv sou oc, jiu bun goux wuic dorngh nyei mienh siou ziouc zueiz njiec. Yietc zuangx wuic dorngh nyei mienh, ninh nungx nuqv, mbuo mienh gorngv ninh nungx nuqv nyei mangc jienv Yesu. Ninh ziouc gorngv mengh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haiz liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac ih hnoi cuotv daaih doix nzengc. I^saa^yaa douc waac oc, gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Tin-Hungh singx Dorn, maaih dauh Dorn weic ninh mbuo cuotv seix, ninh mbuo bun njunc sou. Yesu doqc liuz, Yesu zungv gorngv mengh oc, Meih mbuo haiz liuz naaiv douc sou ih hnoi cuotv daaih doix-diuc nzengc. Mbuo buatc taux ndongc naaiv mengh, ndongc naaiv cing, ndongc naaiv nqaengc, gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Naaiv jienv nyei oc, Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun zuiz-mienh haih maaih jauv mingh taux Zaangc Diex. Se gorngv mbuo hnamv taux zoux die mienh zoux nyei gong, Yesu zoux ziangx mi'aqv. Maaih diuc nzung gorngv nzoih zunh aqv. Mbuo hnamv taux zoux die nyei mienh nyei gong, Yesu zoux ziangx mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv taux zoux die mienh nyei jiu tong, Yesu bun mbuo mi'aqv. Weic zuqc Yesu daic, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun mbuo haih caux ninh jiu tong. Se gorngv Yesu zoux die mienh nyei gong, Yesu zoux ziangx mi'aqv. Yesu zoux die nyei gong oc, caux jiu tong nyei jauv, Yesu bun mbuo mi'aqv. Mbuo nyei Ziouv Yesu yietc liuz yiem nyei Die, weic ninh se dunh yunh nyei Ziouv zoux dunh yunh nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor, dunh yunh nyei Ziouv zoux dunh yunh nyei gong, ninh zoux ziangx gong, ninh goux ninh dorh, ninh hnangv ba'gi yungh goux ba'gi yungh mienh. Goux ba'gi yungh mienh goux ninh ba'gi yungh. Hnangv ba'gi yungh oc, mv zeiz dauh dauh ba'gi yungh oix mingh ninh fatv ba'gi yungh ziouv, zeiz saah? Corc mbuo mangc taux ninh mbuo dorh saeng-kuv nyei mienh, mbuo hiuv duqv oc, maaih deix ba'gi yungh naaic ninh mbuo oix lenh lenz nyei mingh wuov njimv-lomc. Maaih deix ninh mbuo oix mingh ndortv mbaengx, ninh mbuo zuqc oix maaih deix oix bun hieh juv nyanc ninh mbuo. Maaih deix ba'gi yungh naaic hnangv nor oc, pou-tong nyei mienh hnangv nor nyei maah. Mv baac oc, mbuo buatc taux oc, mv baac Yesu longx nyei ba'gi yungh Ziouv zanc-zanc dorh ninh ba'gi yungh mingh miev nyiemz nyei dorngx, wuom sienc nyei dorngx, hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv nor. Weic naaic mbuo buatc oc, Yesu ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo buatc taux oc, Die zoux nyei gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih yietc liuz yiem nyei Die. Yesu yietc liuz yiem nyei Die, ninh nyei juoqc setv hnangv nor. Mbuo yietc liuz benx ninh naamh nyouz. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Ziouv goux mbuo. Naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh ninh, mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu ninh goux mbuo ih zanc, yiem naaiv baamh gen ninh goux, yietc liuz yietc seix ninh goux mbuo. Yesu ganh gorngv oc, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yo^han Sou 10 zaang 27 taux 28 oc. Yietc liuz yiem Yesu nyei buoz-zaangc orn, maiv maaih haaix dauh caangv duqv cuotv. Die nyei fangx naaic hnangv nor. Yietc liuz yiem Die hnangv, yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn, naaiv naaic benx fangx gorngv goux aqv. Goux mbuo, dorh mbuo, mv maaih haaix nyungc aqv. Weic naaiv oc, yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo nyei. Mbuo haiz taux maaih ziex nyungc sic, ziex nyungc cuotv daaih, wuon-baengc naaiv camv gorx, yietc nyungc cuotv liuz aengx maaih yietc nyungc cuotv daaih. Mbuo haiz taux gorngv Zong-Guoqv liuz aengx maaih nyungc wuon-baengc cuotv daaih. Nyungc wuon-baengc cuotv daaih hoic mbuo nyei piem. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung aac, maaih ziex dauh aengx butv dongh nyungc baengc aqv. Yietc nzunc jiex mingh maaih yietc nzunc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc bangc Yesu goux mbuo hnangv. Mbuo yaac zuqc faix fim nyei lorqc. Mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo yaac zuqc faix fim, mv dungx hngongx orqc. Mv baac mbuo yaac zuqc simv jienv deix. Mv baac mbuo zuqc bangc kaux Yesu goux mbuo hnangv. Weic zuqc Yesu naaic yietc liuz yiem nyei Die ninh goux jienv mbuo. Ninh goux jienv mbuo hnangv goux ba'gi yungh, Ziouv goux ba'gi yungh nor. Nzunc baav ba'gi yungh zuqc njimv nyaiv zuqc ninh mbuo, zuqc njimv kuangx zuqc ninh mbuo. Ba'gi yungh Ziouv dorh ndie mingh an. Nzunc baav ninh mbuo mv muangx waac, bieqc wuov njimv-lomc mingh, ba'gi yungh zuqc nongc biaav-mbiaac ndaangh ngau mingh kuangx ninh mbuo cuotv daaih. Nzunc baav ninh mbuo hungx jienv mingh ndortv mbaengx orqc. Goux ba'gi yungh Ziouv oix zuqc nongc biaav-mbiaac mborqv ninh mbuo, bun ninh mbuo simv nqoi. Naaic hnangv nor nyei Tin-Hungh naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu mienh mbuo muangx Ziouv nyei waac, baamh mienh orqc, hnangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih baamh mienh nyei die zaih dangh nziouv zanc, baamh mienh nyei die oix zuqc nzuonx seix. Mv baac Tin-Hungh zoux mbuo yietc liuz yiem nyei Die, yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz hnangv yie gorngv zuov taux mbuo duqv buangh Tin-Hungh Zaangc Diex. Yesu yietc liuz zoux mbuo nyei yietc liuz yiem nyei Die, yietc liuz mv leih guangc mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo jangx jienv Yesu ganh gorngv orqc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu laengz jienv orqc. Yesu ganh porv mengh dongh I^saa^yaa gorngv nyei, Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc gorngv, mbuox sai-gorx mbuo cuotv mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, tengx mienh ziouc wuom nyei leiz orqc, njaaux ninh mbuo zoux sai-gorx liuz, ziouc wuom nyei leiz dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yesu ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yie yietc liuz caux mbuo yiem orqc. Yietc liuz yiem nyei Die dongh naaiv orqc, eix leiz Yesu ganh porv mengh, Yie yietc liuz caux mbuo yiem hnangv nor orqc. Yesu gorngv, Yie zuqc mingh tin-dorngh aqv. Mv baac yie zuqc nzuonx Zaangc Diex wuov, mv baac yie paaiv dauh Singx Lingh. Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem orqc. Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv nor mbuo sienx Yesu, zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mv zuqc gorngv, Ov, tov Ziouv caux mbuo yiem, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh laengz jienv hnangv naaiv gorngv orqc, sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh caux mbuo yiem nyei. Mv baac nzunc baav mbuo haih mborqv daic Singx Lingh nyei douz orqc. Maaih eix leiz gorngv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mbuo daux gaux Tin-Hungh mv muangx mbuo orqc. Zuiz naaic bun mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, janx-baeqc waac gorngv orqc, Meiv Guoqv waac gorngv, mbuo naaic mv zeiz sinless. Mbuo naaic mv zeiz gorngv dunh yunh. Mv baac mbuo naaic zuqc sinless, zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Yesu mienh corc aengx baamz jienv zuiz mingh, sienx Yesu mienh corc zoux zuiz mingh. Naaic mv haih oc. Naaic doix-dekc taux dongh zien sienx Ging-Sou nyei mienh oc. Weic naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, Yesu ganh gorngv maaih biaa dauh m'sieqv dorn dorh jienv dang mingh hnangv, mv baac mv maaih youh. Mv baac maaih biaa dauh dorh jienv dang, maaih youh nyei. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo maaih dang nyei oc, mv maaih youh. Nzuih gorngv sienx Yesu nyei oc, ninh mbuo maengc naaic mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, mv maaih youh oc. Liuz ninh mbuo, Yesu daaih ninh gorngv, Ziouv, Ziouv. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Mv baac dongh maaih dang nyei mienh, maaih youh nyei mienh. Youh naaiv yiem naaiv loz-ngaengc waac mbuo buatc gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong oc. Youh naaic mbuo buatc zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo oix orn hungh ninh mbuo longc youh. Mbuo buatc taux yiem wuov ninh mbuo Tin-Hungh nyei ndopv-liuh oix zuqc maaih youh buov jienv, beiv taux Singx Lingh nor yietc liuz mv daic. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. So naaiv jienv nyei bun mbuo, maiv maaih haaix nyungc oc, Yesu ninh ganh laengz jienv yietc liuz caux mbuo yiem, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo, Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo. Mbuo nyei Ziouv yietc liuz zoux mbuo nyei Die oc, zoux sienx Tin-Hungh mienh nyei tin-dorngh Die. Naaiv se yietc liuz maaih lamh hnamv maaih lamh kaux nyei laengz ngaengc waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc laengz ngaengc waac, covenant oc. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maaih laengz ngaengc waac. Wuom yiemx liuz lungh ndiev maaih laengz ngaengc waac. Ginv Apc^laa^ham maaih laengz ngaengc waac. Ginv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun maaih laengz ngaengc waac. Caux hungh maaih laengz ngaengc waac. Yesu ninh nyanc nqa'haav donx oc, ninh liepc, ninh gorngv, Yie longc nyei nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Ging-Sou naaic buangv nzengc liepc ngaengc waac. Yesu nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo naaic, ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Yiem Ging-Sou oc, setv mueiz waac, yiem Ging-Sou Tin-Hungh maaih ziex norm mbuox. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc Tin-Hungh naaic maaih ziex norm mbuox. Oc, weic zuqc haaix nyungc? Yietc nzunc mbuo buangh zuqc sic, Yesu Tin-Hungh biux mengh yietc nyungc bun mbuo maaih yietc nyungc mbuox. Yietc nyungc mbuox biux mengh taux yietc nyungc juoqc setv fai yietc nyungc fiem-fingx. Die se yietc norm jienv haic nyei mbuox bun mbuo bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv. Die naaic hnangv nor, die naaic benx jiu tong nyei jauv. Die yiem Ging-Sou nyei waac biux mengh hnamv. Die yiem Ging-Sou naaic biux mengh jiu tong. Die naaic biux mengh goux. Die naaic biux mengh cau fiem. Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn, Singx Lingh, daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz heuc jienv gorngv, Aa^mbaa aah! Eix leiz se, Aa Die aah! Ninh gorngv mengh gorngv, mbuo sienx Yesu, weic mbuo sienx Yesu, Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo haih heuc Tin-Hungh Diex gorngv zoux Aa Die. Mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh, mv maaih yietc nyungc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei mienh haih heuc ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv zoux die. Kungx zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zeix mbuo daaih, zeix nyei mienh zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv, zeix nyei mienh zaangc zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv haih heuc ninh mbuo nyei Ziouv zoux Aa Die. Naaiv hnangv yie gorngv lorqc, mbuo baamh mienh mbuo nyei die hnangv nor baac, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih heuc mbuo nyei die zoux Aa Die. Mbuo mienh nyei waac naaiv, Aa mbaa aah, eix leiz gorngv Aa Die nor, mv baac mbuo mienh nyei waac hnangv nor, Aa mbaa naaic, gengh hnamv jiex nyei heuc, Die aah, Aa Die aah. Hnamv jiex nyei waac. Kungx sienx Yesu nyei mienh, maaih ninh zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, haih heuc ninh zoux Aa Die, Aa Die. Da'yietv Yo^han Sou 12 zaang, Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei, ei baamh mienh nyei eix leiz yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Mbuo buatc oc, Die joux waac, weic zuqc ninh mbuo zipv yaac sienx kaux Yesu, ninh mbuo haih heuc Tin-Hungh Zaangc Diex zoux Aa Die, Abba Father. Mbuo buatc taux Aa Die aah. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh, hnangv Yo^han Sou 3 zaang 1 yiemc taux 8 yiemc, duqv benx Tin-Hungh hlorpv nzuonx daaih, duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, duqv benx Tin-Hungh hmuangv doic nyei mienh, hnangv Lomaa Sou 8 zaang 17 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 7 yiemc mienh haih heuc Yesu zoux Aa Die. Weic naaiv mbuo daux gaux mbuo se gorngv, Zaangc Diex aah! Zaangc Diex aah! Mbuo zaangc nyei Die, tin-dorngh Diex, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv heuc Tin-Hungh zoux Aa Die, gengh benx hnamv maiv zaaic nyei en, hnamv zaaic nyei fuqv, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn, duqv maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, ziouc zoux bun mbuo ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih ziangh nyei mienh, hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc nor. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux nzuonx daaih sienx kaux ninh, benx Yesu nyei naamh nyouz, benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, oix zuqc ziangh caux zoux zuangv Zaangc Diex nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Weic mbuo sienx Yesu, duqv Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Lomaa Sou 8 zaang 16 mingh taux 17 gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc cai gorngv ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh, ninh mbuo hiuv duqv dingc, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx. Ninh mbuo mv zuqc cai taux tin-dorngh nyei jauv, ninh mbuo hiuv duqv daic ninh mbuo mingh haaix nyei. Weic naaiv mbuo haiz maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv duqv daic, mv duqv gengh duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv yaac, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv gengh zien sienx Yesu. Ninh mbuo cai taux Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jauv Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh, caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx. Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv maaih haaix nyungc ndongc mv yiemc Ging-Sou mengh jiex. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix zuqc nzipc Tin-Hungh liouc, liouh bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv, dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc, yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc. Weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc nor siouc kouv, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Yiem E^fe^so Sou Baulo ninh gorngv, Singx Lingh njiec dingc, hnangv mienh mingh gorngv ziangh nor, mienh gorngv ziangh auv fai gorngv ziangh sieqv fai maaih njiec dingc. Singx Lingh naaic yiem mbuo hnyouv benx njiec dingc, bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx. Weic naaiv oc, yie buatc maaih ziex laanh mienh dongh ninh mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo aav lamh daic oc. Yie mv buatc jiex haaix dauh cai taux ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv, mv cai taux ninh mbuo mingh nyei dorngx, ninh mbuo haaix dauh bungx laangc nyei. Mv baac dongh mienh cai nyei mienh naaic camv nyei oc. Ninh mbuo mv gengh zien sienx dongh Yesu, Ging-Sou dauh Yesu. Ninh mbuo duqv mienh dorh ninh mbuo nzamc waac nyei lorqc. Meih nzamc mv deix waac, gan jienv gorngv deix waac, yie zoux zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz, yie zipv meih zoux nyei Ziouv, yie sienx meih aqv nor. Mienh hnangv dorh ninh mbuo nzamc liuz, hnangv nor nzamc liuz daaih ziangx mi'aqv. Ninh mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo nyei maengc mv zeiz loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-yungz jiex daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor. Ninh mbuo mv zeiz mbuoqc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Orqc, ninh mbuo corc zoux dongh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei zuiz, hnangv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Liuz nor yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo cai jienv gorngv, mv duqv yie gengh duqv njoux nyei fai, mv duqv yie gengh duqv mingh tin-dorngh nyei fai, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux zorng-zengx, caux ninh mbuo lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac zorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv dingc naaic nyei. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv zeiz dunh yunh lorqc, maaih caamx baav maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo, hnangv Janx nyei waac gorngv, mbuo mv zeiz sinless. Mv baac mbuo oix zuqc sinless yiem mbuo nyei maengc. Naaic benx nyungc-nyungc mbiuv mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic mbuo leih baamh gen, mbuo mv guei baamh gen, mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Naaiv yietc nyungc mbiuv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yesu yietc liuz yiem nyei Die haih heuc zeix mbuo wuov dauh Ziouv Aa Die. Mbuo heuc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih, taux mbuo ninh zeix baamh mienh longc ninh nyei zeix daaih biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo maaih lingh wuonh. Mbuo mienh waac gorngv, bun ninh qiex mbuo daaih mbuo maaih lingh wuonh nor. Liuz nor, dongh wuov dauh Tin-Hungh mbuo haih heuc ninh zoux mbuo nyei Die oc. Dongh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo, weic bun mbuo haih caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic, siev maengc nyei hnamv, mv goiv yienc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv. Naaiv naaic yietc liuz nyei Die nyei juoqc setv, yietc liuz nyei Die nyei fiem-fingx. Mbuo zoux die nyei mienh oc, mbuo zuotc mv nyungc fiem-fingx. Mbuo zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei fiem-fingx oc. Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Mbuo mienh haaix nyungc camv nyei zoux dorngc mbuo mienh nyei fingx naaic oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic mbuo gorngv, fu'jueiv zoux ga'naaiv daaih bun domh mienh, fu'jueiv zornc daaih bun domh mienh oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv zeiz saah? Mbuo mienh hnangv nor, mbuo dorh fu'jueiv hlo daaih tengx mbuo, dorh fu'jueiv hlo daaih naaic liouh haaix nyungc fai zoux haaix nyungc daaih dorngc hnangv ganh norm deic-bung wuov, ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo bun fu'jueiv, bun domh mienh nor. Mv baac zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh aah, Ging-Sou nor njaaux taux mbuo. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, yie dorh mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv zoux die mienh caux fu'jueiv nor. Yie mv oix mbuo fu'jueiv oc, oix zuqc weic haaix nyungc liouh bun yie. Horpc zuqc zoux die nyei mienh liouh nyungc-nyungc bun ninh mbuo fu'jueiv, mv zeiz ninh fu'jueiv liouh bun ninh die mbuo. Mv baac loz-hnoi mbuo mienh oc, mbuo zaangc zienh, mbuo zaangc mienv, mbuo mv bieqc hnyouv dorngc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Ging-Sou waac, mbuo gorngv, o, mbuo fu'jueiv zeiz lorqc, fu'jueiv zuqc tongx nimc domh mienh, oix zuqc goux domh mienh, zuqc zoux nyungc. Mv baac corc mbuo ei Ging-Sou waac naaic ganh nyungc nyei. Mbuo buatc Ging-Sou naaic doix-dekc taux mbuo mienh nyei fingx ziex nyungc. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Yesu nyei juoqc setv fiem-fingx, mbuo zuqc yienc loz nyei nyungc jiex nzengc, zuqc benx siang-zeix daaih. Loz nyei juoqc setv, loz nyei fiem-fingx, loz nyei haaix nyungc mv zuqc naaic mbuo zuqc yienc. Corc mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh nyei die oc, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc siev weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo hmuangv doic. Mbuo nyei hnamv, mbuo nyei njaaux, mbuo nyei zoux nyei nyungc-nyungc weic mbuo nyei, hnangv mbuo nyei Zaangc Diex zoux bun mbuo nor. Mv zeiz gorngv, o, mbuo zuqc zoux, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo manipulate, mbuo zoux hoic mbuo fu'jueiv, mbuo deix gorngv deix daaih zoux bun ninh mbuo mv benx yiem, gorngv daaih ziqv ninh mbuo, gorngv daaih hoic ninh mbuo, gorngv daaih ziex nyungc. Mbuo baamh mienh hnangv nor zoux oc. Mv baac Zaangc Diex mv zeiz hnangv nor. Yietc liuz yiem nyei Die naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nyungc-nyungc, Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc mbuox taux mbuo naaic bun mbuo duqv longx. Nyungc-nyungc ninh mbuo zoux bun mbuo naaic duqv longx, Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, yie ganh zoux die mienh, yie hnamv jienv gorngv yie oix zuotc Tin-Hungh nyungc zeiv nor, mv baac mv zeiz oc. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei dorn zinh ndaangc ninh faix, haaix nyungc ninh oix jiex nor oc. Haaix nyungc ninh oix jiex, ninh zoux mv horpc nor, ih zanc zorqv nyungc mingh gauh cuoqv ninh oc. Liuz ih zanc yie hnamv nzuonx, yie gorngv, o, gengh mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac hiuv duqv naaic gengh mv zeiz zoux dongh longx nyei die nyei juoqc setv. Yie hiuv duqv naaic ninh oix gorn norm toi oc, ninh mv muangx waac, yie zorqv mingh ninh jaa qiex jiez nyiemv nor, yie aengx jaa qiex jiez ninh, weic zuqc ninh nqemh ninh nyiemv. Horpc zuqc naaic gorngv ninh oix jiex norm nor, yie gorngv, o, dorn, meih oix jiex norm hnangv nor, mv baac meih zoux mv horpc naaic, yie zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo maengc naaic mbuo maaih ziex dauh zoux die nyei mienh nor, mbuo mangc nzuonx hnangv nor, mbuo maaih ziex nyungc hnamv nzuonx nyei. Jiex daaih mbuo mv haih yienc oc. Mv baac mingh wuov ndaangc hingv mbuo haih yienc daaih zuangv jienv mbuo nyei tin-dorngh Diex, Yesu yietc liuz yiem nyei Die. Mbuo haih heuc ninh zoux Die, mbuo buatc ninh nyei juoqc setv zoux die juoqc setv hnangv haaix nor oc. Siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zeix daaih nyei mienh tuiv ninh. Ninh zeix daaih mienh mborqv ninh. Ninh zeix daaih mienh houv ninh, gorngv hoic ninh. Ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh gorngv doqc ninh, mienh ki ninh. Mbuo buatc zoux die nyei mienh nyei juoqc setv fiem-fingx ganh nyungc nyei. Mbuo nyei Zaangc Diex gengh mbuoqc horngh nyei oc. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux daic ninh nyei nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, Zaangc Diex bou ninh faaux zueiz hlang jiex nyei yiem wuov mbiaauc maengx. Ih zanc ninh zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv tov, ninh zoux mbuo mbu'ndongx mienh tengx jienv mbuo. Singx Lingh tengx jienv mbuo tov dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc mv dauh Tin-Hungh hnangv nor. Yesu yietc liuz yiem nyei Die, Die nyei juoqc setv, fiem-fingx yiem nzoih ninh zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, liuz nor juangc jienv hnamv taux mbuo nyei Tin-Hungh, lengc jeiv dongh mv caamx naaiv oc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Heuc meih zoux Aa Die, Aa Mbaa Die. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Hnamv zaaic mv nyungc jiu tong. Cuotv liuz mbuo gengh maaih zien jiu tong, cuotv liuz mbuo gengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, yie mbuo mv haih heuc ninh zoux Aa Die. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo zeix daaih nyei mienh, longc nie zeix daaih mienh, yie mbuo haih heuc zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv zoux Die, benx ninh nyei naamh nyouz, haih duqv yietc liuz caux ninh yiem wuov tin-dorngh gengh hnamv zaaic nyei en-zingh, hnamv zaaic nyei fuqv, mbuoqc horngh peix fuqv, domh fuqv, domh mbuoqc horngh yiem yie mbuo zuiz-mienh nyei maengc. Longx jiex nyei yiem yie mbuo maengc, dongh yie mbuo nzuonx daaih sienx gaux Ziouv hnoi, Zaangc Diex. Longx jiex nyei ginv, dongh yie mbuo ginv sienx Ziouv hnoi. Longx jiex nyei zingh nyeic, dongh yie mbuo duqv zipv dongh yietc liuz nyei maengc wuov hnoi, Zaangc Diex. Bun yie mbuo jangx taux naaic liuz, bun yie mbuo nzuonx mingh naaic, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en, bun yie mbuo zanc-zanc caux yie mbuo nyei Zaangc Diex, dongh yietc liuz yiem wuov dauh Diex, jiu tong gorngv waac. Maaih ziangh hoc yie mbuo muangx ninh gorngv nyei qiex, tong taux mienh doqc Ging-Sou. Maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc doqc ninh nyei waac, doqc mbui nyei, weic zuqc yie mbuo oix muangx ninh gorngv nyei waac. Maaih ziangh hoc yie mbuo doqc sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, nongc m'zing doqc hnangv, weic zuqc yie mbuo haiz oix sekv-sekv nzieqc nyei haiz ninh nyei qiex. Haaix zanc maaih camv nyei, zueiz jienv naaiv maaih deix mienh gorngv, yie mbuo zungv mv haiz Tin-Hungh caux yie mbuo jiu tong, mv haiz Tin-Hungh caux yie mbuo gorngv waac, weic zuqc yie mbuo mv doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv Ziouv aac, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv nzuonx daaih, jorm hnyouv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei doz. Ninh mbuo japv miev bun ninh mbuo zorqv Ziouv nyei waac muangx jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux gong, dongh ninh mbuo zoux ganh nyei gorqv-zeqc maengc nyei gong yiem biauv, fioux dorngx zouv ga'naaiv, bun ninh mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac. Bun ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux jienv nyungc hnangv, muangx jienv Ziouv nyei waac zoux, bun ninh mbuo nyei maengc, Janx nyei waac multitask, haih mv daan gorngv duqv haiz doz mv baac haih zouv hnaangx. Mv daan gorngv duqv haiz doz mv baac haih japv miev, haih zoux ziex nyungc. Mv daan gorngv duqv haiz doz mv baac haih zorc cie yiem ninh mbuo maengc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei, yiem ninh mbuo gorqv-zeqc maengc ninh mbuo haih zoux. Tengx Janx zoux gong deix baav ninh mbuo mv haih hnangv nor. Mv baac yiem wuov ganh gorqv-zeic maengx, zaangc deix ninh mbuo haih mingh ndoqv mbatc mbiauz, ziangh hnoi zueiz jienv jiex ndoqv, haih muangx Ziouv nyei doz, haih dorh Ziouv bun ninh mbuo nyei nzuih gorngv ceng Ziouv, taaih Ziouv, gorngv orn mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Hnangv Yaakopv gorngv nor, Zaangc Diex, yie mbuo nzuih gengh hiuv duqv gorngv haih gorngv daaih ceng Ziouv, haih gorngv daaih taaih Ziouv, bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih daaih zuangv yie mbuo yietc liuz yiem nyei tin-dorngh Diex. Bun yie mbuo jangx jienv nyungc-nyungc yie mbuo gorngv nyei, Ziouv joux yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo zuqc ndaam-dorng. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv, yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, Ziouv joux waac yie mbuo gorngv nyei, Ziouv hiuv duqv nzengc, weic zuqc Ziouv maaih cong-mengh hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei yie mbuo gorngv nyei, bun yie mbuo faix fim nyei yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo faix fim nyei yie mbuo haaix nor ziangh, weic zuqc hiuv duqv gorngv yietc liuz yiem nyei Ziouv, yietc liuz yiem nyei Die zanc-zanc mangc jienv yie mbuo, zanc-zanc goux jienv yie mbuo, zanc-zanc dorh jienv yie mbuo, zanc-zanc cau fiem taux yie mbuo, zanc-zanc mborqv njaaux jienv yie mbuo, se gorngv yie mbuo zoux Ziouv naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.